Y televidente, e dia a yega pa nos entrega e premio ganador na Crystal Wever. Cual ta e cambio di color di cabey cu ta? Burgundy. Correcto, Crystal, bon bini, pabien di parti Team Telenoticia y Team Telearuba cu e premio aki. Laga nos ripiti e premio biaha mas cu un sesion di tiña, mas un tratamento cu estilista George Beslip na The Beauty Lounge. Crystal, conta nos con e post aki a aparece riba Facebook. Kico ta e prome color cu bo a pensa riba dje? E prome color tabata burgundy, paso ja, mi ta gusta burgundy, semper mi ta tin cabey como color burgundy, pero ja, no no bou di un specialista trahadas di paki, no? Nos ta cumpra Tiña na di cas. Supermercado, correcto, anto bo ta tin e cabey. Y semper e tabata fade off masha lihe mes. Y ja, mi di burgundy ta pas cu bo cara, dus mi di algo nobo, algo otro pa bo, por ta, dus mi di, ok, ma dale jackpot. Pa dale jackpot, berdad. Y tambe pa bo mes, ki color bo ta pensa di haci bo cabey? Te ainda burgundy. Burgundy. Si. Wel, bo ta cerca nos y tambe cerca estilista correcto, cual ta George Beslip. Aki na ya caba nos ta entrega bo e premio. Dank. Na unda cu bo lo bay haci bo sesion cu George y tambe manera nos a entendi, nos por a mira den comentarionan cu bo ta un mama pa di tres biaha. Si, di tres Masha biaha. Pabien cu bo baby, un baby boy, un baby girl? Un baby girl den ultimo di 3 luna. Masha pabien cu bo baby saludabel. Dus Dank. esaki ta bisa eigenlijk tambe ta net un momento perfecto pa un mommy makeover. Yes. Dat Tremendo. Merecidamente, cu mi tabata echt merecidamente. Wel, y kico asina mas bo ta bay haci pasobra ta un tratamento, e ta un tiña, bo lo keda mantene e color aki, bo ta bay burgundy mes, bo ta bay di un otro tipo di burgundy? Si, Conta nos. Depende, mi ta prefera di yega na George, wak kico e ta aconseha mi, dus ami ta diz e color burgundy mi sa, pero mi no sa si tin diferente nivel, dus mi ta bay puntrele si kico e ta aconseha mi. Kico ta Bo ta bay pasa haci un corto di cabey tambe? Si. Si? Si, pasobra mi cabey ta basta largo, di hopi tempo cu mi no corte, dus mi ta bay purba chop it off. Y con e famia reacciona asina cu nan mira bo nomber cu aparece Oh, riba e lo. Post di Tele Aruba? Bo a haya hopi comment, hopi reaccion? Hopi, mi bay wak Tele Aruba, bay wak Tele Aruba. Pasobra mi ta bezig cu baby, dus mi no ta echt updated cu Tele Aruba. Dus, anto ora mi di, laga mi wak kico, ora mi sa, no, ora mi wak yen portret sa, mi di, ok, echt hopi great. Ma sinti mi manera mi gana un lotto, manera mi bisa, dus echt hopi great. Danki Ah, wel, pa. Importante ta tambe pa bo keda tira bo liña na awa cu lotto pa deporte. Si. Y es mas, cu bo bay enjoy esaki, y ta net un rato pa abo por descansa, tuma un break un rato for di rutina di mama, nos tur sa con druk esey ta, y con hectic esaki tambe por ta. Y awor aki e otro pregunta. Mirando cu ta un cambio, si bo ta permiti nos di Telearuba, cu Telenoticia, cover esaki un before and after. Si, bo ta mas cu more than welcome. Perfecto. Wel, televidente, na manera bo sa, ya nos tambe ta pendiente pa e cambio di look di Crystal. Y tambe nos kier gradici un y tur cu a share, comment y like e post, cu a participa pa por a gana esaki. Keda pendiente, nos tambe tin hopi mas y tambe mas cu claro, mi kier gradici un bes mas George Beslip cu su team y tambe Beauty Lounge cu por a haci e cambio di mi. Y awor aki ta pa haci e cambio di Crystal Wever. Dank. Un biaha mas, masha danki tambe pa tur e message nan y e feedback nan positivo cu nos a ricibi a traves di esaki. Yes. Yes, Una danki. bes mas, nos ta gradici tambe pa por participa. Abo cu famia, masha danki pa tambe ta den sintonia di Telearuba y ta pendiente di Telearuba. Pa asina nos tambe wak tambe, ki tempo, nos tambe kier update esaki cu Crystal. Nos cuminsa, nos regel un cu otro, pa asina nos por post tambe, pa bo wak e cambio e mommy makeover. Yes, anto bisa danki tambe na henter team y danki na team di patras hasi blooper aki. Asina mes. Pero hopi danki pa esaki y mi ta hasi uso hopi bon di esaki.